Kha sicun kan caan a tlin cang caah kan Pathian biaknak hram kan rak thawk cang hna lai. Kan hram thawknak ah kan pum hruaitu dingah Baibal kaa thimmi ka rak rel ta lai. Salm a ngan 103 a hme pakhat. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat u. Kan zapi Bawipa hmaiah kun in thla cam hna u sih. Hallelujah, hallelujah, zungzal a nungmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak le upatnak vialte nangmah ta si dih ko seh. Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Zarkhat chung kan tlonlennak kan umnak kip cio ah Bawipa, nangmah nih lam na kan hruai na kan umpi i tuzing nangmah thawhṭhan ni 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 thiang ni sunglawi zong dam le lawm tein na fale hi vial na biakinn thiang chungah na kan phak ter i Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa, tu can zongah nangmah biaknak le thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. Na hlathiang in siseh, na bia in siseh, thlacamnak in siseh, kan in thangṭhatmi vialte hi nangmah sunparnak a si ko seh. Maw Bawipa, vawlei a si bantukin vawlei cu harsatnak le ṭihphannak lawng tein a khatmi si. Kan nangmah kan in thangṭhat kan in biaknak chungah Bawipa, Thlarau Thianghlim nangmah nih kan umpi law, lungretheih vansannak zeihmanh um loin Bawipa, zalong tein kan in biak kan in thangṭhat khawh nakhnga Bawipa, na Thiang Thlarau in lam kan hruai kan umpi ko sawh. Kan nunnak kan caan kan program vialte na kut thiang chan ṭhan bu in thinak in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min in na sin ah lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian dawtnak le a vel thawng in a mi le a fa hna zong hika hmun i a kan phan thar ṭan caah kan dihlak in vun dir hna usih law mi luat kan si tiin Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. A kut a beng khomi kha cu a kut kan kut kan rak beng hna la. Sual thong chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Kan cia van ah hi ram i an liam kan lai ka siang lo. Jesuh kei bang sual bik hna nih a ka dawt a ngai. Ka hrimnak um lo a hmai ka dir, a min ka thangṭhat lai. Ka thang, ka thangṭhat lai. Sual chinchin a caan thawng in thar, ceunak in a khat. Ralkap lungai ah teinak lagu, Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw nih la ke kan duh Pathian, teinak hla kan sa. Miluan, miluan kan si. harnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le huhphenhtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding mi cheu nih rak kahter hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Sinak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawiṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawiṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak in rak ṭhu hna. Baibal cawnnak in caan kan vun peh lai i nihin kan cawn dingmi cu Kolose dal thumnak a si lai. Hi chungah hin Kolos dal khat dal hnih dal thum chungah hin cawn ding thil tampi a um ko. Baibal hrihfiah nih an ṭialmi zong tampi um ko sihmanhsehlaw a thukpi va khoih lem loin kan theih khawh tawk te cawn hi kan ca a ṭha bik ko lai ti ruah a si caah si kho chungin a tawi deuh nakin rak cawnmi a si ti te kha van chim ta ka duh. Atu cu dal thumnak chungah zeidah kan cawn khawhmi si ti hi Paul hmangin cawn dingin van i tim cio hna usih tiah ka van in sawm hna. Kolos dal thum ah hin Paul nih a chimmi bia hna cu zeitindah a chim ti si ahcun atu cu nannih cu Khrih ta nan si cang caah nunning thar a simi zeitindah khua kan ruah ding, zeitin zeidah kan tuah dingmi, cun midang he kan i pehtlaih dingmi ningcang tein chungkhar le rianṭuannak hmun zongah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kongah a chimmi kan hmuh. Hihi Khrihfa kan nunnak ah a biapi ngaingaimi a si. Kan zia kan za kan sining zong hi Khrih hi Khrih he i lo chin lengmang in zeitindah kan nun awk a si ti hi hi dal nih hin a kan hmuhtermi kan hmuhmi a si. Dal thumnak nih hin Khrih fa nih kan i cinken dingmi zumtu nih kan i cinken dingmi thil tampi lakah pakhat cu Khrih chungah cun fimnak le hngalhnak ro vialte kha Khrih chungah aa thup dih tiah Paul nih a ti. A sullam cu biatak kha khuazei hmanh ah kawl ding a um lo i hmuh khawh zong a si lo i Jesuh Khrih lawng ah a um i amah lawnglawng hi kan herhmi a si ti hi Paul nih a chim mi kan hmuh. Cun Dal thum pakhat in pali kan van zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Paul nih zumtu cu Khrih he thawhter kan si cang caah vawleicung thil nakin vancung lei zungzal nunnak thil hi kan lungthin kan pek deuh awk a si tiah a chim nakin hihi aa thawk. A hmun lomi taksa a hmun lomi taksa thil nak nakin a hmunmi thlarau nunnak caah kan ruahnak le kan thinlung kan pek deuh a herh ti kha hi ah hin kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cu bantukin New Testament lei a thiam ngaimi N.T. Wright zong nih a chimmi cu chunglei thil sorry cunglei thil le thinlung cunglei thil ah thinlung chiah timi cu caan tawite ca lawng si loin Jesuh Khrih he zungzal nunṭi Nifatin Khrih he nunṭi hi a si tiah a ti. Paul nih hin zumtu nunnak taktak asilole sining identity taktak cu Pathian chungah Khrih he aa thumh cang, aa thup cang tiah a ti i Khrih a rat ṭhan tikah amah he sunparnak he kan langṭi lai ti zong kha hi ah hin a chimmi kan hmuh hi hin ruahchannak nganpi a kan petu a si. Cun pathum in panga pakua tiang kan zoh ahcun nunnak a hlun a simi nun hlun vialte kha hlonh dih hna u a ti. Cu nun hlun cu zei bantuk dah a si ti si ahcun Paul nih sualnak a simi thil kha thanh hna u a ti. Cu kan thah dingmi hna cu zeidah an si ti si ahcun nupa sualnak, hakkauhnak, cun thinhunnak, thintawinak, lihchimnak le a thurhnawmmi holh ti bantuk sualnak he sualnak hna kha an si. Hi bantuk thil hna hi cu Jesuh Khrih hnu kan zulh hlan, amah kan zumh hlan i kan sining kha a si caah amah Jesuh Khrih he kan zumh cang hnu, kan i pehtlaih cang hnu ahcun kha bantuk sualnak thil a simi hna kha kan hlawt ding hrimhrim a si hlaw cang hna u tiah a kan timi zong kan hmuh. Cun Khrih zum nun kan fian khawh nakhnga ding caah biadang chim ahcun Khrihfa taktak nun kan fian khawh nakhnga ding caah thilthuam thlen in tahchunhnak a hman i cu thilthuam thlen kan timi hnipuan hlun a thurhnawmmi kan phoih bantuk khin Khrihfa kan nunnak zong ah hin sualnak thil a simi kha i phoih awk le hlonh awk a si ti kha hi nih hin tahchunhnak ah he a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hi kong a pehtlai in Warren Wiersbe nih Khrih ah a ṭhangchomi minung lawng kan si lo. A thar in ser kan si. Cun nun hlun kha nifatin in kan i phoih a herh tiah a ti. Khrih chungah mi vialte kan i thuh vai kan i tluk Judah mi le Gentile mi mirum sifak ti bantuk thleidannak um ti lo ti kha Paul zong nih a thar in a kan theihter i Khrih cu zeizong vialte a si i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a ummi a si zong kha hi nih hin a langhtermi a si. Cun nunnak thar i hruknak zong kha hika in a von kan chip i cu nunnak thar kan i hruk tikah zei bantuk dah ti hi Paul nih a chimmi um. Nun hlun i phoih hnu ahcun Paul nih zumtu kha zaangfahnak nun, toidornak nun, nemnak nun, lungsaunak le dawtnak ti bantuk sining thar kha nifatin te Khrih he i lo chin lengmang in aa thuammi nun hi kan i hruk awk a si. Cucu kan sining ding zong a si ti kha a kan chimhmi a si. Pakhat le pakhat ngaihthiam ding si zongah a kan chimh. Cun mi pakhat nih a lung kan fahter i siloah kanmah zong nih midang lung kan fahter kan ti tikah hin lung a fakmi zong nih khan Khrih nih a kan ngaihthiam bantukin kan i ngaihthiam awk a si ti zong hi Paul nih a kan chimhmi a si. Khrihfa kan nunnak ah ngaihthiam nun kan timi hi midang zum lotu pawl he kan i dan hleinak zongah Khrihfa kan sining zongah hin kan nunnak ah a kan cawnpiaktu ngai si ti khi kan ruah awk a si. John MacArthur nih nun thar thilthuam cu nun thar thilthuam he i pehtlaihnak kong hiti hin a chimmi a si. Nun thar thilthuam cu i pehtlaihnak kong a si i Jesuh nih a tuah bantukin midang cungah kan tuah ve awk a si tiah hi zong nih hin a chim. Paul nih dawtnak cu a biapi bik a si. Zeicahtiah dawtnak nih cun zeizong vialte kha rem tein a funtomtu a si tiah a ti. Cun Khrih daihnak nih kan thinlung a uk awk a si i cu sullam cu midang he rem tein nun awk a si i i siknak le i ṭhencheunak kha kan lakar ah a um awk a si lo ti zong kha Paul nih a chimmi chungin a kan cawnpiakmi a si. Cun Khrih cu vei Khrih nun cawn le thar i chuah ti khi Paul nih a kan cawnpiakmi um ṭham. Cucu zeitindah a si ti si ahcun Paul nih Khrihfa hna nih Jesuh bia kha kan chungah nunter awk a si tiah a ti. Amah cu mah cucu Bible relnak in cun Bible nih a kan kan relmi kan cawnnak in Pathian bia kan relmi khan kan nunning le tuahsernak ah sersiamtu a siter kha a kan sersiamtu si a herhnak zong kha a chimmi kan hmuh. A rel lawng rel sawhsawh si lo, cun a hngalh lawng hngalh sawhsawh si loin kan nunnak hrimhrim ah a kan sersiamtu siter ding hi Paul nih a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi a si. Cun lunglawmhnak le thangṭhatnak hla in fi lung thangṭhatnak hla sa in fimnak in pakhat le pakhat i chawnhbiak in thazaang i pe u ti zong kha hi an a kan fialmi a si. Cucaah Warren Wiersbe nih Khrih bia kha kan chungah nunter timi cu Pathian bia kan relmi le kan theihmi nih hin kan nuncan le sining ukter le hruai sehlaw cu nih cun Pathian bia nih a kan thlen kha a biapimi Khrih bia nunter Pathian bia nunter timi cu si ti zong khi a von fiantermi kan hmuhmi a si. Cun Jesuh Khrih min in kan tuahmi vialte hi si dih ko hna seh tiah Paul zong nih a chimmi kan hmuh. Paul nih zei thil nan tuah paoh ah Khrih bia Khrih thawng in si dih ko hna seh, Khrih min in si dih ko hna seh ti a kan cawnpiakmi hiti hin kan hmuhmi si. Jesuh Khrih min in zei paoh kan chimmi cu cunun bia kan chim tikah siseh, rian kan ṭuannak paoh ah siseh, kan tuahsermi vialte hi pakhat le pakhat kan i bawmh zongah, pakhat le pakhat thil kan i ṭhenh zongah Jesuh Khrih min in kan tuahmi vialte hi a si dih awk a si ti hi Paul zong nih a von lakter duhmi a si. Khrihfa kan nunnak ah hin zumhnak sawhsawh in, hngalhnak sawhsawh in a si loin kan nunnak amah kan zumhnak thawngin a chuakmi thil ṭha kha midang kan hrawmh ve hna awk a si ti hi kan Khrihfa nun ah a biapimi si. Zeicahtiah cun Satan nih Jesuh Khrih cu Pathian fa a si ti kha a zumh nain a zul duh lo. Kannih cu a zumtu kan si ahcun kan zulh duh awk a si ti kha kan i dannak cuka zawn te ahcun van lakter ṭhan zong van lakter chih zong ka duh. Cucaah N.T. Wright nih Khrihfa nun cu thlarau deuh e a thlarau lo deuh e ti kha si ṭhen si loin kan nunnak vialte hi Khrih caah kan sining vialte hman awk tu kan si kha a rak si deuh e tiah ti. Nang na piangthar kei ka piangthar lo e ti kha thleidannak um loin zumtu simi nih kan tuahmi vialte Khrih caah si awk a si ti khi a chim duhmi a kan cawnpiakmi cu a si. Cun nifatin kan tuahmi ah a kan cawnpiak dingmi thil kan hmuh ṭhanmi a um. Cu a kan cawnpiakmi cu a tangah hin ka van lakter i Paul nih nifatin kan nun ding ning a kan chimhmi cu nu le va, nupi le va a upat awk, it awt awk a si. Cun vale nih nupi le kha dawt hna awk a si tiah a ti. Fale nih nu le pa bia an ngaih awk a si. Pale nih fale kha an thinhunter awk an si lo. Hi Baibal bia nih hin Jesuh kan zumhnak ruangah kan nuncan le kan umtuning kha a sersiam awk a si ti kha a langhter. Dawtnak, zaangfahnak le upatnak nih hin kan i pehtlaihnak kip ah lamhruaitu le lam ṭha a kan hmuhsaktu a si awk a si ti zong hi nifatinte kan nunnak ah kan cawnpiakmi cuacun kan hmuh khawhmi a si. Cun sal le bawi kong a vun ṭialmi kan hmuh rih. Sal le bawi hi Baibal ca chung kan zoh tikah hlan lio i Greek chan ah hin Greek ca le Greek holh a thiam lomi hna cu Greek miphun nih hin mihrut phun barbarian ah an rak ruah hna. Zeicahtiah a ruang cu kannih cu bawi phun in hrinmi kan si i Aristocrat kan si tiah an i ruah. Anmah hi bawi phun hrin kan si, midang cu an si lo tiah an i ruah caah hi bantuk anmah holh le ca thiam lomi vialte kha mihrut le zei hngal lo a ruahmi an rak si Greek miphun nih ti kha bawi le sal thleidannak kong ah cu cu a lang. Cun hlanlio Jews miphun zong nih kanmah hi Pathian miphun, Pathian thimmi miphun kan si i a dang cu Pathian nih an thimmi an si lo. Cucaah kanmah lawnglawng kha vancung kai dingmi kan si. Zeicahtiah Pathian thimmi kan si an ti caah midang vialte kha hell tla ding le zeihmanh si lomi ah khin Jew miphun zong nih hin rak ruahmi bawi le sal kong ah rak si a si. Sihmanhsehlaw Paul nih cun kha kong he pehtlai in Pathian zumtu vialte cu kan i khat dih cang. Khrih nih thleidannak puan a kan hrawh dih cang. Cun a tawinak kan chim ahcun zumtu paohpaoh cu Khrih sal kan si. Kan bawi cu Khrih a si. A rian kan ṭuanpiakmi taktak zong hi kan Bawipa Khrih a si bantukin kan tuah ṭuanmi vialte nih hin zumh awk tlak kan si awk zumh awk tlak tein kan ṭuan awk a si kha a langmi a si. Biadang van chim ahcun Khrih ahcun bawi le sal ti um lo, thleidan um lo i zumtu vialte kan i khat dih, kan ṭuanmi vialte Khrih ca a si awk a si ti hi Paul nih a chimmi a si. Cun bawi phun in hrin kan si an ti zongah Khrih zumtu an si ahcun an ṭuanmi rian cu Khrih caah ṭuanmi a si kha a chimmi kan hmuh. Cu bantukin cu miphun nih kannih cu Pathian miphun kan si tiah an ti zongah thimmi miphun kan si an ti zongah Khrih zumtu an si cang ahcun an ṭuanmi rian vialte cu Khrih caah a ṭuanmi a si ko ti kha a chimmi kan hmuhmi a si. Cucaah Khrih zumtu caah cun bawi le sal thleidannak um ti loin Khrih ram kauhnak ca le Khrih minthannak caah kan ṭuanmi vialte an si dih awk a si ti kha Paul nih hi kong he pehtlai in a kan cawnpiakmi kan hmuh. Cun MacArthur nih Khrih caah tuahmi rian cu sullam an ngei dih tiah a ti. Sullam an ngei dih. An ngei dih cang. Khrih cu kan bawi taktak a si tiah a ti. Kan tuahmi vialte hi kan bawi a simi Khrih caah kan tuahmi a si. A ṭha bik le aa dawh bik le zumh awk tlak tein nifatin te kan nunnak ah kan ṭuan awk a si zong kha MacArthur zong nih a kan cawnpiakmi kan hmuhmi si. Cun Khrihfa zumtu taktak nih cun zeidah ka tuah, zeidah ka chim, zeitindah ka cawlcangh, nifatin ka nunzia zeizong vialte he pehtlai in ka Bawipa a simi Khrih ruangah aa dangmi kan si awk a si. Zum lotu hna he kan i dan hrimhrim awk a si kha hi nih hin a langhtermi a si. Khrih cu a min lawng kan i tlaih i zumtu he kan i khah peng ahcun kha kha Paul nih chim duhmi si loin kannih cu zum lotu he aa dang ding kan si zong kha Paul nih hika hmun ah hin a von kan chimh duhmi a si. Cun hi Kolos dal thumnak ah hin vawlei taksa nunnak nakin thlarau nunnak ah thinlung pek deuh ding hi a kan cawnpiak. Nifate kan nunnak ah a ṭha lomi lihchimnak, hrokhrolnak, mah zawn lawng ruahnak, ziaza ṭhalo nakin ziaza ṭhalo ti bantuk hna zong kha hlawt i zaangfahnak le lungsaunak thilthuam i eih ding zong kha Kolos dal thumnak nih hin a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Kan tuahmi vialte kan nunlam hi dawtnak in nih a hruai awk a si i kan ṭuanmi vialte paoh ah upat awk tlak dinfelnak le zawnruahnak he kan ṭuan awk a si i zumtu nih kan tuahmi paoh a ngan siseh a hme siseh Khrih caah kan tuah awk a si. Khrih he kan nunṭi tikah midang caah ceunak kan si i midang caah thluachuah a simi zumtu kan si ding hi Paul nih Kolos dal thum chungah a kan cawnpiakmi chungin cute cu van hrawmh kan duhmi hna a si. Hmaizarh ah dal linak le a donghnak cawn ṭhi kan i zuam te hna lai. Bible rel cio ding i tim hna usih tiah kan sawm hna. Tampi ka lawm. Nihin Bawipa biakinn thiang ah amah thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu nu le pa, u le nau le fale vialte hna nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa thluachuahnak nan cungah tling tein phan ko seh. Bible ca kan cawnpiaktu kan pastor Reverend Hrang Cung Hnin cungah kan i lawm. Nihin hi kan nihin hi kan thawngthanh ding tlawmpal te a vung tam deuh lai i thawngthanh a tam deuh ah hin a caan ahcun tha zong a chia pah nain cuti le kap si loin Khrihfabu chung a rian tam deuh kan ṭuan timi tu in thazaang dang kan lakpiak nak hnga ding caah ka vun in nawl hna. Keimah ka thanh dih hin Children Ministry nih a herh ngaimi anmah tein thawng an thanh lai. Cu a dih cun nunphung zatlang nih a herh ngaimi thawng an thanh ve te lai ti kha vun chim ta ka duh. A hmasa bik ah lawmhnak bia kan vun chim ta lai. Nihin i kan hmuhmi pulpit cung i pangpar dawh te hi Khrih ah kan hawi simi Sailo nu Pi Thong Thluai nih a pangpar dum chung i a chuakmi a parmi te kha Bawipa caah tiin a rak hlutmi a si. Bawipa nih Sailo nu siseh chungkhar thluachuahnak pe chin ko hna seh. Lunglawmhnak ah kan kut vun beng hna usih. Nizan ah a luancia zan hnih le nihnih chung rawl ulh in thlacamnak a kan ngeihpiaktu hna mission committee cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nizan kha thlacamnak hmun in dam le lawm tein an rak kir kho tiah kan thei i an cungah kan i lawm. Mission rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh. Cun nizan ah Pabu Main Ministry nih sahrawm in fan kawlnak an tuah i vanṭha innchungkhar tiah thimmi a cheukhan an um i cucaah Pabu retheimi vialte nan cung zongah kan i lawm i vanṭha innchungkhar khar sahrawm phawtmi a dingmi cung zongah tampi kan i lawm ti zong kha vun chim ta kan duhmi a si. Kan hawile a simi hna CBC Khrihfabu nih kum 25 an tlinnak Silver Jubilee nizan le nihin ah sunglawi tein an tuah i nihin zong hi kan pastor pakhat Reverend Dr. Hrang Hlei zong caan an pek i cuka cun a telpi hna ti kha vun chim ta kan duh. Cun ngaihchiatpinak lei vun chim kan duhmi cu kan Khrihfabu chungtel a simi Pi Pen Cin Laltawng nu i chuahpi a u Pi Hleiman kum 78 nih August ni 21 ah khan Hakha mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Pastor te le sang Khrihfa upa zong nih Khrihfabu min tein ṭhutpinak te zong ngeih an si. Pehzulh in thla campiak hna u si tiah hika hmun hin hun chim kan duh. Cun kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Pa Cin Thang i a nupi Pi Duh Hnem Zung Mang i chuahpi a nau Pi Ngun Caan Sung kum 38 nih Zahan ah khan Hakha mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Tuzan zong hi Khrihfabu min tein sumlam pasarih ah tinkip nu te inn ah ṭhutpinak ngeih a si te lai. Thlacamnak in bawm hna usih ti zong kha hun chim kan duhmi a si. ICBC Scholarship Committee nih kan hnulei zarh ah thawng an thanh bantukin August ni 18 in September ni 30 kar hi sianghleiruun a kaimi kan fale pawl caah scholarship soknak application an on i cu chungah cun sianghleiruun a kaimi Bible sianginn a kaimi nih sok khawh a si ti kha hika hmun hin kan vun bet duh. Nihin pumh dih ah 2025 chung i ICBC Khrihfa bu chungtel sinak a lami u le nau dihlak hmunkhat te ah pastor te le Khrihfa upa church chairman hruainak in biaruahṭinak le i hawikomhnak ngeih a si lai. Pumh a dih in gym ah hmunkhat te ah til rawl te zong i hrawm a si lai i cu dih cun inncung dot ah hmunkhat te ah caan zeimawzat hman ṭi a si lai ti kha hika hmun hin vun thanh ta kan duh. Cun a hnu bik ICBC Church Council meeting nih a fehtermi Khrihfabu rianṭuannak zulhphung a chuak i mah cucu Kan ngeih ciami zulhphung pawl kha fonh i cun a thar revise tuahmi le chapmi tete zong a um i a thar hun betmi tete zong kha email in siseh, cun Facebook in siseh, cun Viber zong in siseh hun thanh a si i khate kha rak zoh cio ding zong in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Pulpit cung i thawngthanh ding ahcun a sau tuk lai caah hika hin tu cun kan thanh kho lai lo tiah vun in nawl zong kan in duh hna. Cauk pakhat a ṭha ngaimi te a chuak i a min cu Pu Van Kio, Surkhua ramuk Bawihlun Pu Van Kio ti a si i caṭialtu hi Hrangtar Nawnkhar a si. A hlei in Pu Van Kio chan lio kan ti lai cu Mirang ral le Japan ral lio i Laitlang i a cangmi tuanbia kong zong kha biatak tein khomhmi a si, kum hra chung a ṭialmi a si. Nihin hi pumh dih ah an rak zuar te lai i chuahpah ah bawmh khawh cio i zuam hna u sih ti kha vun thanh kan duh. Ukhat ah fanghra a si te lai. A luancia zarhhnih ah kan umnak khua nawlngeitu hna nih curfew an chuahmi a um i cu kong he pehtlai in biahalnak ngeih a si lengmang caah hin cu kong he pehtlai in tawi tein kan vun thanh ta lai. Indianapolis City County Council nih curfew an chuahmi a um i cucu a hlei in hi kan umnak khuachung ah hin kum tling lomi kan fale cheukhat kan fale kan ti tikah Laimi kan fale ti kha si loin hika khuachung i a ummi kum tling lo mino pawl zan ah zanṭim ah sualnak phunphun tuahnak pakhat le pakhat i kahnak kha a karh crime a karh chin lengmang caah hin curfew an tuah i cu kong te cu an hun chuah i Khrihfabu chung zongah thawng in kan thanh lo ti kha biahalnak le cun request a um caah kan vun chim ta lai. Hi an tuahmi curfew hi a hlei in ni za le ni 20 chung atu thawk in a si i a pakhatnak cu kum 15 in kum 17 kar paohpaoh hi zinglei zanṭim suimilam pakhat in zinglei panga kar zarhteni le zarhpi zan Saturday le Sunday zan paohpaoh ah leng chuah lo a si lai. Cun kum 15 in a tang paohpaoh cu zan suimilam 11 in zinglei panga kar hi Sunday in cun cawn nili zan tiang chuah lo a si lai. Cun kum 15 in kum 16 kar paohpaoh hi cawn ning a zan in Aw cawn ning a zan le zarhte zan paohpaoh kha zan 11 in leng chuah lo a si lai. Leng chuah lo ti tikah lam cungah vah lo a si lai. Cun zanlei sang pakua in zinglei panga tiang Sunday zan in nili zan leng chuah lo lam ah vah lo a si lai. Cun kum 15 tang paohpaoh cu zan fatin zanlei panga hnu in oh, sorry zan pakua hnu in zinglei panga tiang lam ah i chawh lo a si lai. A tlangpi in vun ti ko ahcun kan fale kum tling lomi paohpaoh hi zanlei sang sumlam pakua hnu cun lengah lam ah chawhter lo a si ti kha a tlangpi cun vun i cin ko ko si lo ti kha vun chim kan duh. Detail cu hi hi a si. Vun fian khawh cio si herh ahcun hman zong vun i thlak cio te law khakha kan umnak khua himnak le kan fale an himnak ding caah hika khuami city county council nih an chuahmi curfew kan himnak ding caah a si. Kannih zong nih zulh ding le cun nu le pa zong nih kan fale kha ṭha tein leng chuak lo ding khan nawl cio ding le chimhhrin cio ding kha i zuam u si ti kha vun thanh kan duhmi cu a si. Atu cu Children Ministry lei in thawngthanh ding ah an hun kai cang lai i cu dih cun nunphung zatlang nih an hun peh colh lai. A changchang in kan hun sawm hna ka lawm. Nan dam cio lai ti zumhnak ka ngei i thawngthanh ding zong kha sau ko nan ti khan Syria Ministry lei in khan kanmah tein thanh a khan a ṭha deuh le ti kan zuah caah khan e keimah ka min cu Siama Sarah ka si i atu lio hi Children Ministry ah High School Coordinator a ṭuan liomi ka si. I atu kan thanh duhmi cu high school camp ngei ding kan si. Children Ministry ah hin camp hi phun pathum in kan nei i elementary le middle school le high school kan nei. Kum khat chungah mah tikah atu hi high school camp ngei ding kan si. Voidang cu a leng ah kan tuah tawn nan tein tukum hi cu hika zawn kan biakinn local center ah khan tuah ding kan i tim i tangkua in tang 12 high school kaimi kan fale vialte kha hika zawn biakinn ah October ni 15 in ni 18 tiang kha camp ngei ding kan si. E, atu ten camp i kan i timhmi cu authentic faith ti si i Mathai a ngan 16 a hme 24 chungin khan a si. E macun zingka nazi 10 in zanlei 4 tiang si lai. Nu le pa tu nih khan retheih in na kan thlah na kan don piak nak lai zong kha kan in sawm hna. Macun zan kha 6 in 8 tiang si i makha kha cu aho paohpaoh mino si zongah nu le pa si zongah na kan telpi khawh ti kha vun chimchih ka duh. Cun tukum kan sawmmi hi Pastor Tuan Tin Ceu ti si i ani hi mino te si. Oklahoma City Chin Baptist Church ah khan pastor a ṭuan liomi te a si. E mucun atu hi registration kha kan open. Tuni thok in hin kan open lai i nu le pa Viber group zong ah khan kan vun thanh lai. Nu le pa Viber group i a um lomi zong kha gym ah tu tu pumh dih in hin gym ah siamah Lauren le sia Ryan kha an rak ṭhu te lai i anmah sin zong ah khan nan vun pek khawh hna. Macun online registration nan thiam deuh lo a si khan cun gym ah khan kan in bawmh khawh ṭhiamṭhiam hna. Cu lengah a hlei in volunteer kan herh. Volunteer kha upa deuh paohpaoh te high school a si lomi paohpaoh kha volunteer kan herh. Chuncaw kan dangh hna lai caah khan chuncaw kan pek caan hna ah a kan fimhlawm piaktu nu le pa kan herh. Macun a hlei in thlacam piaktu kan herh. I tukum cu a dang deuh tein kan vun tuah hnik i thlacam piaktu kha nan i men a si ahcun biakinn te ah khan nan rak ra lai i camp kan neih chung te kha nazi pakhat maw nazi pahnih chung maw zingka 10 in 4 tiang kha te kan fale an cawn lio chung kha thla na kan cam piak khawh. Cun zan kha nazi 6 in 8 tiang zong kha thlacamnak caan kha um i nu le pa nan i menh si ahcun mah caan te zong kha thlacamnak ah nan sign up ding in khan vun thanh kan duh i a herhmi hna hal nan duh si khan cun siamah nu te kan CE director le keimah sin ah khan hal khawh seh le tampi ka lawm. Hello, keimah ka min cu Mariani Pangpar ka si. ICBC member ka si ko. Sunday school siam ah ka ṭuan i biakinn chungah ka duh ning ka chuak kho lo. Kei hi nunphung le zatlang ah member pakhat ka si. Nunphung le zatlang committee nih nunphung lei lawng si loin zatlang lei zong hi biapi ngai in rianṭuan kan i tim caah mipi kan Khrihfabu caah ṭhathnem hnga maw tiah ruahchannak in citizenship class hi tuah kan i tim. Atu a ra laimi September ni 17 ah citizenship class cu thawk a si lai. Mah class kan tuah hnawhchannak a ruang cu citizen phit a duh i Mirang carel siseh, ṭial siseh, Mirang holh in interview question chiahpi nan herh i US citizen phitnak kong tampi he pehtlaih in bawmh nan herhmi um ahcun bawmh khawh ding caah kan i timhtuahmi a si. Class a kaimi nih kan cawn dingmi cu US ram i tuanbia, US ram khua le aa pehtlaihmi sining konglam kha siseh citizenship question zakhat zong kha Lai holh in maw Kawl holh in khan fiang tein kan in chimh hna lai i ca kan in chiahpi hna lai. Interview caah theih herhmi umtu ningcang siseh, officer pawl he interview tuah tikah siseh, zeitindah lungdai tein le confident ngei tein interview caah nan i timhtuah lai timi zong kha practice kan in tuahpi hna lai. Mah class hi zarhkhat ah nihnih in kan ṭhen i nithum ni le niruk ni ti khi si. Nithum ni zanlei aa manh lomi kha niruk ni ah kai khawh nan si i minung pakhat nih zarhkhat ah class nikhat lawng kai si lai. Class hi level pahnih in kan ṭhen i a thiam deuhmi le thiam deuh lomi si loin khan Mirang holh a holh kho deuhmi le holh kho lo deuhmi tiin khan kan ṭhen i ṭha deuh tein le canlak tein fiangfai deuh in khan chimh kan in duh caah minung hi 40 in 50 karlak lawng kha cohlan kan i tim i tuzan lei zongah gym ah khan form kan ngei i online a um lo catlap lawng in khan a si lai i lakmi paoh kha siloin khan ap hmasami paoh kha cohlan nan si lai. Fee hi fangkul in a si lai i classroom caah herh ning in hman ding caah a si. Class chimtu ding cu keimah le Pi Nancy Sung kan si lai i chimtu ding a dang volunteer pahnih zong hi kan herh i Pathian nih a kan pekmi na thil tuah khawhnak le na caan sunglawi hi man lo tein zarhkhat ah nazi pahnih maw ti bantuin khin pek na duhmi si ahcun nunphung le zatlang lei ah khan pehtlaih khawh kan si. Bawipa thluachuah nan cungah um ko seh. Kaa lawm. Cathiang tawite ka hun rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nangmah le na lungthin nangmah le na lungthin nan i thleh nan i thleh ning cio ah khan rak tho u. Nan thawh tikah i hnek chih bu le hnekchom a si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam lai. Dawtnak he nitin kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Tuzing caan zong hin Pathian Bawipa nangmah nih Bawipa bia na kan kamh bantukin thangṭhatnak hmun nan chuah tikah kut ro in ra hlah u tiah na kan ti bantukin Pathian Bawipa tuzing caan ah na fale hi vialte thinlung ruahnak kan i put ning cio hin in Bawipa nangmah hmaika ah kutput thawhlawm kan rak put i Pathian Bawipa kutput thawhlawm siseh nangmah bia chung kan hmuhmi cheuhra cheukhat in siseh a dangdang in Pathian Bawipa nangmah hmaika kan rak chuahpimi vialte hi Pathian Bawipa nangmah nih rimhmui khanghthawinak na cohlan bantukin kan cohlan hram piak ko tiah na kut cungah kan in chanh. Petu hna pumpak an nunnak cio zongah Bawipa nangmah nih thinlung taksa thlarau an herh ning cio in Bawipa nangmah nih thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko. A kan khambawi na fa Jesuh min in ni sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. sining te khan Jesuh nih an dawt ko. An nunnak pek in dawtnak a langhter, an dawt tuk caah. Nangmah thengte kha an dawt bik na si, na sunglawi tuk. Zeitluk misual si ko hmanh law, Bawi Jesuh an dawtnak cu aa zor lo. An dawt peng ko. Na tlintlak ruangah Jesuh an dawt si lo. Na tuahser ṭhat ca an dawt zong si fawn lo. Dawtlang si lo hmanh law an dawt ṭhiamṭhiam ko. Vancung ram nuam ah nang he um a duh. An nunnak pek in dawtnak a langhter, an dawt tuk caah. Nangmah thengte kha an dawt bik na si, na sunglawi tuk. Zeitluk misual si ko hmanh law, Bawi Jesuh an dawtnak cu aa zor lo. An pek in dawtnak a langhter, an dawt tuk caah. Nangmah thengte kha an dawt bik na si, na sunglawi tuk. Zeitluk misual si ko hmanh law, Bawi Jesuh an dawtnak cu aa zor lo. An dawt peng ko. Zeitindah kan nun caan? Zeitindah kan nun caan a si ti kha ṭha tein zoh. Mihrut bantukin um. Mihrut bang si lo mifim bantukin. Um u kan nikhua hi. Kan nikhua hi caan chia a si cang caan caan ah. Hmuhmi paohpaoh kha hman thiam i zuam u. Mino ṭhutnak an vun sersiam pah in atu i thawngthanhtu kan pastor nih a thanhmi te khin vun peh pakhat te ka duhmi curfew timi kha curfew kan fale curfew tiang lawng kha a dong lo. Nan fale kha curfew kum chung i ummi kha tlaih an tawn ahcun dantat um. 500 a vui khatnak, a vui hnihnak 1500 ka palh lo ahcun cucu dantat um lai. Cucaah cun hiti hi curfew sawsawh ti kan fale va thlah khi va chuahter sawk tiang khan a si lo ti kha tangka te he si te lai ti kha nulepa nih biatak deuh tein kan i ralrin ding ah khate kha vun peh ka duhmi si. Thawngṭha kai thimmi relnak lei ah kan vun kal hna lai i bulletin ah kan ṭial cang bang khan hmunthum ah rel ka duh i a hmunkhatnak cu James cakuat dal thum James cakuat dal thum cang nganak in cang 12 tiang. Cu bantuk te cu lei hi a si. Thil hmete a si nain ngan pipi in aa porhlaw tawn. Meici hmete nih ram kaupi a khangh tawn kha ruat hmanh u. Lei cu mei bantuk a si. Thil ṭhalo aa hlumnak kha a si. Kan pum chungah hin a dihlak khan ṭhatlonak cu a vahter. Kan nunnak hi a dihlak in mei in a khangh i cu mei cu hell in a thomi mei a si. Minung nih thilnung dang vialte hi hrem khawh lomi an ngei lo. Ramlak saram si hna seh, va si hna seh, a lawn in a lawnmi si hna seh, nga si hna seh, an hrem khawh dih hna. Sihmanhsehlaw lei cu a hrem khotu ahohmanh an um lo. Lei cu thil ṭhalo uk khawh lomi thihnak sivai in a khatmi a si. Kan Bawipa le kan Pa a simi Pathian thangṭhatnak caah kan hman i Pathian mui in sermi kan minung hawi chiatsernak ah kan hman fawn. Thangṭhatnak bia le chiatsernak bia kha kan kaa pakhat chung cun an chuak. Ka u le ka nau hna, hitihin cun a si awk a si lo. Cerh pakhat chungin tithlum le tikha an chuakṭi bal lo. Ka u le ka nau hna, theipi kung nih olive thei a tlai bal lo. Mitsur ruang nih theipi a tlai bal fawn lo. Ti al zong nih tithlum a chuahter kho ve lo. Cun a pahnihnak phungthluk bia 18 relnak 21 phungthluk bia 18 relnak 21 lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co, na co a herh lai. Cun a pathumnak ah Korin kuat khat dal ruk cang 15 le cang 19. Na pum cu Khrih pum a ṭengnge a si kha nan hngalh. Khrih pum a ṭengnge cu i lak riangmang in hlawhhlangnu pum a ṭengnge ahcun ka ser hnga maw? Naisai hlah. Hleikuanak nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngalh lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Kan Pathian, nihin kan in thangṭhatnak chungah atu caan tawi te na bia phuannak le ngeihnak caan kan hmang ṭhan lai. A chimtu le ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah hung si law, kan chim kan relmi kan theih kan ngeih tikah kan caah santlai man ngei si khawh nakhnga nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan luh lai ah kan rak chuah pa Pastor Lal Cung Oi nih na ready maw tiah ka ti. Ka ready tuk lem lo tiah ka vun ti. A ka lehmi cu a si ko lai. Thawngṭha hi kan chim an kan ready lo i kan chim khawh dih hnu khin chim ṭhan cu sela kan ready ngai hnga tiah ti. Ka ready lo ngai. Hihi hmaizar ah nolh ṭhan ning le cu ka ready bak lai ti kha vun chim ka duh. Kan pulpit hika hin Reverend Dr. Cung Lian Hup nih thawngṭha hika hin biatak te ka chim i cu biatak te kai tim i ka chim i cu nan nih vialte nan dihlak philh ṭhan ding ah ka chim a si ko ti a ti bantukin ka lung ah ka ruat tawnmi cu hika ah Laimi ah cu kan pa kan ti, kan pa Van Lian pa, kan senior Laimi lakah thawngṭha chim thiam bikmi si. A thawngṭha chim hi member so chim lo, keimah pastor pakhat dirhmun nih a tlang ta hmanh hi tampi ka thei ti lo. A chimmi cu chim lo, ka philh. Cucaah cun nihin zong hi nikhat leng kai tim tuahmi ka chim lai i nan chuah nan philh sual lai ti ka phang ngai. Cucaah kan cah hna tampi kan chimmi kan i cinken khawh lo zongah a tlawmte tal cu kan nunnak chungah i cinken i kan nunnak chungah hmang dingin vun chim sa ka duh. Kan tlangtar bulletin ah kan ṭial. Lei hnu lei ah a ummi lungput. Mirang holh cu behind the screen of tongues mindset ti si. Kan lei, atu kan Chin ma kan lei a hnu lei te i a rak ummi mindset lungput hi nihin ah chim ka duhmi a si. Kum thong hnih kum 20 kum nga kan tlangtar hi kan philh lo lengmang dingah kum khat chung thawngṭha kan chim ahhin khate kha kan ruat peng lai. Kan tlangtar cu tuahnak tel zumhnak, zumhnak cu rian ah lang seh ti James chung ta kha lakin 2025 chung vialte pastor nih a si khawh bik ahcun hi tlangtar hi chim kan duhmi cu si. Jeim nih hi cakuat a ṭial tikah kan relmi, kan tlangtar sen hin ka relmi chungah zumlotu hna sinah kuatmi siloin zumtu hna sinah a kuatmi hna khamhnak caah siloin zumtu hna nitin an nunnak ah san a tlai dingmi, an i nunpi dingmi kha Jeim nih hin biatak tein fak ngai in a chim i cucu tuahnak tel zumhnak, na zumhnak cu rian ah lang seh, na rian ah rian ah na langhter ṭung law cun cu na zumhnak cu pakpalawng a si, santlai lo si ti khi Jeim nih a ṭial. Hika thawngṭha kan chim tikah nihin zong ka chim tikah hin zum lotu hna sinah ka chim si lo. ICBC Pathian fanu fapa zumtu vialte nan dihlak hmai ah nan dihlak sinah kan chimmi a si ti kha nan, ka, nan theih ding ah ka duh. Nihin i chim ka duh bikmi cu James cakuat siseh, phungthluk bia siseh, lei nih a hmaanmi thil kong kha fiang ngaiin fak ngaiin kan rel kan mi cu si. Sihmanhsehlaw kei nih lei kong kha James le Solomon siangpahrang nih fak ngan chimmi lei kap sawn kha kan chi a chimtu lei hnu lei te ah dai tein rak ṭhumi dai te a rak ummi lei a mongtu a chimtertu lei kap kha nihin ah chim ka duhmi a si. Jeim nih a kan cawnpiak ning a chim ning ahcun pum chungah a hmete a simi lei nih hin nganpin ai porhlaw a ti. A hmete sinain a ṭhawng bik cu lei a si a ti fawn. Lei nih hin minung tha khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei tiah Solomon siangpahrang pa nih a vun pet. Pathian thangṭhatnak ah a hmaan i Pathian nih a sermi a minung hawi chiatsernak zongah a hmaan fawn a ti. Cer pakhat chungah tikha le tithlum an chuakṭi bal lo. Theipi kung nih zeitik hmanh ah olive thei a tlai bal lo. Mitsur ruang zong nih theipi kung a tlai bal fawn lo. Ti al le ti al zong nih zeitik hmanh ah tithlum a chuahter bal lo ti kha biafak ngaingai in lei kong ah an chim. Ka pakhat chung in thangṭhatnak le chiatsernak bia asilole biathlum le biakha a chuak ṭi. Cucaah hihi cu a si awk a si lo tiah Solomon siangpahrang pa le James nih an timi a si. Ka ka khat chungah thil ai kalh ngaingaimi biathlum le bia-al thangṭhatnak le chiatserhnak nan kaa chungah a chuah awk a si hrimhrim lo ti hi fak ngai in an chimmi a si. James ṭhiamṭhiam nih minung nih thinlung dang vialte cu hrem khawh le uk khawh an si a ti. Sihmanhsehlaw lei hi cu hrem khawh a si lo i uk khawh zong a si fawn lo tiah a nawlh. Cu kan lei cu kan pum chungah sivai bantukin hell in a thomi mei bantukin kan pum cu a dihlak in mei in a khangh ti kha a ṭialmi si. James siseh Solomon siangpahrang pa siseh lei a chimmi a dirhmun a sining fak ngaingai in an chim i a fah tuk hmanh ah hin lei nih hin ṭhawnnak power a ngei i mi caah khatlei kap ah thahnawnnak a chuahpi khawh i khatlei kap ah mi caah midang caah nun khawhnak a chuahpi a ti. A chim rihmi a fak ngaingaimi cu lei ka pakhat chung hi khatlei kap ahcun Pathian thangṭhatnak caah a hman i khatlei kap ahcun Pathian nih amah mui lo le mui keng a sermi a minung hawi chiatserhnak caah a hman a ti. An bia a fak ngai veve. Cucu leikong Solomon siangpahrang pa le James nih an chim ning a si. Ṭih a nun tukmi lei nih bia a chim tikah amah lungtho tein a chim lo. A hnulei in a mongtu a um i cu a mongtu a hnulei i a rak ummi kha a hmasa ka chim bantukin chim ka duhmi a si. Phundang cun chim dingmi bia a rawnhtu behind screen nih a chimtermi kong kha chim duhmi cu a si. Hika hin kan lung a fiannak dingah tahchunhnak ah khika khin keimah le pulpit le vialte hi nan hmuh. Keimah lila nih a hnulei behind the screen ka hmu ve. Hihi amah tein hika hin a cuang lo, amah tein hitihin a um lo. Media IT nih a hnulei ah hitin cuang kho dingin behind screen in an rak tuah i an rak cuantermi si. Anmah nih a ṭha in an tuah i an cuanter ahcun hika hin a ṭha in hmuh a si. Anmah nih a ṭha lo in hika an cuanter i an tuah i an cuanter ahcun a hmutu vialte kan caah a ṭha lomi ah a cang ko lai ti kha behind screen timi a hnulei i thil kha a tawite vun fian ta ka duhmi si. Thil pakhatkhat a caan tikah, a chuah tikah cantertu, chuahtertu um ti khi hngalh zungzal a hau. Tahchunhnak ah accident a tongmi nih an ton tikah accident pe si cu kan ti. Sihmanhsehlaw kha accident a tongmi kha thil pakhatkhat a caan ruang ah accident a tongmi si. Zeicahdah accident tawn ti ahcun aa ralrin lo ruangah accident a tong kho. Ai hngilh caah a ke a kut a lamh sual caah thil dangdang a ruah sual ruangah a tuah sual ruangah thil a cang kho. Asilole a motor a rawh ruangah control khawh lo zong in accident a tawn khawh a si. Asiloah midang pakhatkhat an palh i an rak pah ruang zongah a cang kho. Accident kan timi hman khi thil pakhatkhat ruangah a cangmi a si ti khi kan i fian dingah vun chim ka duh. Tahchunhnak ah tornado kan ti kan ṭih ngaingaimi tornado cu a kal i thingkung vialte a khiah dih, inn le lo zong a hrawh dih. A hrawktu tornado a si nain kha tornado a chuahtertu cu a hnulei behind screen thil pakhatkhat ruangah a rak si. Cu ve bantukin kan lei nih hin thangṭhatnak le chiatserhnak nunnak le thihnak kong a chuahter i a chim ko nain a chimtu cu lei a si nain a hnulei i a rak ummi lungput ruahnak ṭhalo te kha a si. Tahchunhnak ah a fiang ngai dingmi cu kan nu le vialte inn vun la ning law atu lio ah kan nu le nih nan uar bikmi cu Lai thil nanmah zong nih nan uar nan fanu le vialte ca zong nan uar Lai thil cu pa zong nih kan hei uarpi fawn hna i nan kan i cawk lai nan ti ah kan lung a tling taktak nan i cawk i nan i fenh tikah kan duh fawn kha Lai thil a tuahtu khi designer um a hnulei ah design a rak suaitu a rak tuahtu heten Lai thil tuah ning law heten mi nih an duh lai an cawk lai ka business a ṭha lai timi behind a hnulei i rak tuaktantu a um. Cu tikah a paw thar, a paw thar tiah nan ti lengmang khi a taktak ahcun a la khi ai lo, an tah ning zong khi ai lo ko lai. Designer a hnulei ah business a thiammi pakhat nih kha a paw thar, a paw thar tiah nan ti lengmang mi kha design kha an hlen lengmang hna i a suai lengmang tikah khan a hnu ahcun khakha khatikhin a paw thar in thlakhat ah maw thlanga ah maw kum khat maw a paw thar kha nan cawk lengmang nak khi si behind design a rak tuahtu kha a rak um khakha tuahtu um loin hi kha a paw thar a si ko lo pa in hei la ning la kan lu meh hi ai dang cio hoi a hlan a luan cia kum hra hrawng ah kan sam meh hi kan lu meh hi ai lo pah nawn ko Sihmanhsehlaw King Jong Un kan ti lai cu keimah i ka vun fiannak tiang ah cu Korea i an tamata pa a lu meh kha a vun chuak i ka rem lo taktak ka ti keimah nih cun ka thinlung tein. Sihmanhsehlaw ka pi kha a chuak ciammam i kan dihlak in kan lu kan i met i a donghnak keimah zong kha King Jong Un lu meh in kai met ve. A hnu ahcun a uar ngaimi ah ka cang. Pa vialte kan lu me khi zo law, kan mino hna an lu me khi zo law, an i lo cio lo. Upa zong kan i lo cio lo. Sihmanhsehlaw chanthar pungtuin in kan i met cio. Kha zong kha a mettu nih siseh asilole met a duhtu nih kan ruat cia i a design kha kan lu ah a design kan ruat i hiti bantuk hin tutan cu i met ve ning ti kha mettu pa nih a ruat cia a mettu kha a chimh tikah cucu a kan met i kan lu kan sam kan i met ning khi a si. Zei thil paoh kha hitihin nan hmuh ning tiang lawng si loin kha kan hmuhmi kha a hnulei in zeidah a rak um i zei thil a cang ti khi ruah hmasa lengmang khi a hau. Minung hi minung paohpaoh hi nu kan si ah pa kan si ah hringtu nu le nih hrinmi lawngte kan si. Lungput kan lungput kan ruahnak a ṭhami va si ah a ṭha lo si ah a hringtu hi lei a si ve. Kan nule nih an pawi lomi fa an hring bal lo. An paw chung i an pawimi te fa an hrin tawn. Lei zong nih hin medang ruahnak thinlung a ṭha lo pi khi a chim lo, a hmang lo. A chimmi cu kanmah le kanmah nih kan ruahmi kan lungput khi lei zong nih a hrin vemi a si ti khi vun chim ka duh. Cucaah James le Solomon nih lei hi hrem khawh lomi, uk khawh lomi, ṭihnung, sivai, hell chung in a thomi meici bantuk ṭihnung pum a hrawk dihtu a si tiah a ti nain kei nih cun mah nak nakin ṭih a nung deuhmi cu lei nakin ṭih a nung deuhmi cu a hnulei behind the screen a hnulei in zeihmanh hngalh lo bantuk te a rak ṭhumi a rak ummi kan thinlung lungput kan ruahnak tu hi ṭih a nung deuh tiah keimah nih cun ka ruat. Kan hnulei te lei hnulei te a rak ummi kan thinlung te i medang zong nih hmuhpiak khawh lomi nupi lila hmanh nih hmuhpiak khawh lomi fale zong nih hmuhpiak khawh lomi hmuhpiak khotu Pathian longlong le kha lungput ruahnak a ngeitu lawnglawng nih hmuh khawhmi kha kan chim duh lengmangmi cu a si. Lei nih hin zeidah a langhter ti ahcun bia a chim tikah thangṭhatnak le chiatsernak, nunnak le thihnak kong tiang fak ngai in a chim nain Lei nih hin a hnulei i a mongtu nih design a suaipiak ningin designer rak ummi nih a suaipiak ning tein chuncaw lam caw chuncaw a fut ning tein leitu nih hin ei chimpiakmi a si ti kha chim ka duh. Cucu kan lungput ruahnak hi A chiami si ahcun kan control khawh lo caah a si. Kan uk khawh lo caah a si. Leinak nakin lungput le ruahnak hi uk khawh lo diomi le hrem khawh lo diomi a si. A nuam ngaimi miphun dang cu ka hngal Laimi lakah a nuam bikmi cu mi kong ceih a si. Keimah zong mi kong ceih ka ka thaw taktak i si. Mi kong ceihnak nakin a ṭha dawmi, a nuam dawmi caan a sau deuh kan lak zong kan i theih man lomi um lo. Meeting kan tuah a cheu nih an ci. Zeidah nan tuah lan ti mi kong kan ceih lan ti meeting tuah zong khi tak mi kong ceih khi vui tampi cu lo mi kong ceih kan tikah kong ṭha ceih um chiatsernak le thangṭhatnak um bantukin mi kong ceih kan ti hin a chiami lawngte kan ceih hna ti si lo. A caan ahcun mi kong ṭhatnak tampi kan ceih hna. A caan cu mi kong chiatnak zong kan ceih. Mi kong ceih cu a nuam taktak. Kannih zong kan sang ah kan ṭhu i mi kong kan ceih ahcun 12 tiang kan phan i kan i thei man lo. Cu tluk cun a nuam. Mah cu lei nih a chim nain a taktak ah cun a hnulei te i thinlung chung i a rak ummi kan pawimi kan fa kan lungput kan ruahnak kha kha khin kan vun chim i kan vun langhtermi si ti kha vun chim ka duh. Jeim nih Pathian mui in sermi kan pum a ti. Paul nih Khrih pum a ṭengnge nan si a ti. Paul ṭhiamṭhiam nih Thiang Thlarau biakinn nan si kha nan philh dara. Thiang Thlarau nan chung i khua a sak zong kha nan thei lo maw a ti. Genesis chung kan zoh tikah minung cu Pathian nih amah mui lo le mui keng in sermi a si tiah a ti. Pathian a Khrih a ṭeng nge Pathian mui lo mui keng sermi Pathian thiang thlarau kan chungah a ummi nih kan lei nih bia a chim tikah hi kan kaa pakhat chungah thil phun hnih a chuah hi ruah awk ngaingai si. A chuah awk a si maw? Pathian mui lo mui keng Khrih ṭeng nge Thiang Thlarau a chungah kan chungah a ummi zumtu hna nih hin kan kaa chungin bia pahnih thangṭhatnak le chiatserhnak, mi thihnak le mi nunnak a chimtu, a kemhtu a si maw ti hi nitin kan nunnak ah biatak deuh tein ruah dingin kaan sawm hna. Paul nih a chimmi cu Pathian mui in sermi Khrih a ṭenge le Thiang Thlarau biakinn a simi zumtu nih zei bantuk lungput ruahnak dah kan ngei ti hi nitin kan nunnak ah ruat peng ding hi a kan fialmi a si. Lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo nan pawngkam ah kan pawngkam ah kan Khrihfabu chungah a um tikah hin dai ziziar te kan um hi a ṭha in ka ruat lo. Hika kan senior pastor nih a chim i ka philh lomi cu Hakha Centenary ah Adam dai tein a um timi kong thawngṭha a chimmi ka, ka lung ah um peng. Rul nih Eve kha a hlen tikah Adam kha dai tein dai ziar tein zei hngalh lo bantukin um a nupi a sami a pum a sami hlen a tawn tikah tukforhnak a tawn tikah Adam cu dai tein um dai te ummi ruangah vawlei cungah chiatserhnak fakpi in a tlung. Nihin ni tiang cucu a kal pengmi si. Na pawngkam ah kan Khrihfabu chungah na hawikom, na chungkhar pakhatkhat nih lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo a ngeih kan theih ko buin, kan hngalh ko buin dai tein kan um hi. Kan in ṭanhpi hi, kan in support hi a hmanmi a si lai tiah ka ruat lo. Adam dai te um bantukin kan Khrihfabu chungah lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo a ngeimi an um kan hngalh ahcun an kan huat lai ti ṭih ah phan ah dai te kan um hi. Adam dai te um i chiatserhnak vawleipi ah nihin ni tiang a tlun bantukin kan Khrihfabu ah a tlung khomi a si. Kan chungkhar zong a tlung khomi a si. Kan miphun lak zongah a tlung khomi a si. Cucaah lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo sinah hin Jesuh le Paul nih hin biafak ngaingai in an chim ko. Huat an ṭih lo, thangchiat an ṭih lo, fakpiin an ti ko hna. Methai 16:6 ah Jesuh nih Farasi le Sadusi mi hna cu thilnu bantuk nan si, i ralring u tiah ti ko hna. A bia a fak taktak thilnu bantuk Farasi le Sadusi cu kanmah tiah ai ruahmi hna Jesuh nih thilnu bantuk nan si caah i ralring u tiah fak ngaiin a doh ko hna. Jesuh ṭhiamṭhiam nih nal profet kha i ralring hna seh, tuu bantuk in lenglei ah phaw an i ei i an chunglei ah cun cenghngia hrang bantuk an si i ralring hna seh a ti. Cenghngia hrang seh a hmangmi bantuk an si ti hi Jesuh nih biafak ngaingai in a chim. Jesuh nih a thih lainak kong a chim tikah Peter nih dawt ngai bantukin hawikom an si caah dawt ngai bantuk pungsan in Jesuh cu a kiangkap te le khin a kalpi i fakpi in a sik. Hi bantuk bia hi chim hlah a ti. Jesuh nih ai thawh i a hawi si ko aa neihniam bik si nain a chimmi kha Pathian bia in si lo Pathian sinah a rami a si lo tiah a hngalh tikah a hawikom a simi lila kha Satan kal ka sin hin chuak ti kha Paul Jesuh lila nih a chimmi kan hmuh. Paul nih a chim rihmi cu cuarpar nan i tan awk a si ti a timi a miphun lila kha uico hna kha i ralring hna u tiah ti ko hna. Uico bia tiang hman Paul le Jesuh nih hin bem a hman lomi lungput a hman lomi ruahnak an hmuh tikah an bia a fak ngaingai. Huat an ṭih lo, thangchiat an ṭih lo. Biadik biahman a ṭanhmi an si caah mi an ṭih lo ti kha hika ah hin vun langhter ka duh. Laimi tampi kan dirhmun ah kannih kan Khrihfabu dirhmun zong ah hin vui tampi cucu hmuh khawh a si tiah ka ruat. Kan chungkhar, kan hawikom, peng le tlang vui tampi ahcun kan meeting ah hin a lang ngaingai. Vui tampi ahcun kan ṭhut kan dir le kan cawlcangh ah hin a lang ngaingai. Kan chungkhar a palh ma palh lo ti ruat lem lo. Zei bantuk chungkhar kan si ti zong ruat lo. Kan hawikom kha zei bantuk minung a si ti zong kha ruat lem lo. Kan Khrihfabu chungah zei bantuk a si ti zong kha ruat lem lo. Ṭan hruh in mah le chungkhar, mah le hawikom, mah le neihniam, mah le pengtlang ṭanh hi Khrihfabu caah sevai bantuk ṭih a nung ngaingaimi si ti hi kan ruah tawn le kan hngalh ahhin a ṭha ngaingai ti hi zong cu vun chim ka duh. Laimi lakah a pawi ngaimi cu a si lo ningpi in mi a ṭanhmi kan si hi a pawi taktak ka timi a si. Cu nakin a pawi chinchinmi cu midang kut in rul tlaih kan i timmi hi a si. Hi ah hin aho nih dah an hman bik midang midang kut in rul ṭihnung sivai tlaih a timtu hna hi a tlangpi cu pastor Laimi lakah kan si. Hruaitu kan si. Hruaitu le pastor lo nih midang kut i lak riangmang in ṭih a nungmi sivai rul a tlaihtermi hi an um bal lai lo. Hruaitu paohpaoh, keimah ai tadomi paohpaoh, pastor pipi nih hin hi mi kut in ṭihnung sivai rul tlaih a hmangmi hi miphun chungah Khrihfabu chungah hin um hmuh a si tawn. A pawi ngai rihmi cu Khrihfabu bu khat chung kan si ko bu ah chungkhar khat kan si tiah vui tampi kan chim i aho zong nih kan chim i pastor zong nih chim i hruaitu zong nih chim i member zong nih kan chim ko nain Zeimaw caan te ahcun kan chungkhar ṭanh in, kan hawikom ṭanh in, kan peng le tlang ṭanh in kan biachim, kan hawlreh, kan kut, kan ke in a lang tawn. Hmuh tikah kha hrimhrim khi a nuam lo ngaimi ah ka hmuh. Khrihfabu bu khat ICBC kan ti ahcun ICBC cu innchungkhar khar khat kan si tiah kan chim zungzalmi si. Innchungkhar khar khat chungah nu le va kan i ṭan bal maw? Fale kan ṭan bal hna maw? Chungkhar khar khat cu lungthin thin khat ruahnak pakhat tein pei kan hru ah, kan fim ah, kan rum ah, kan chiat ah, a zeizong paoh ah kan i hrawm cu. Pakhat le pakhat i ṭan in, i ral in, i hua in kan um bal ṭung lo ti khi cu zong cu kan thinlung te ah ruat ding in vun chim ka duhmi si. Cucaah lei hi James le Solomon nih cun a chia ngaingai, ṭhawnnak ngeimi, thihnak sivai ngeimi, thangṭhatnak thangchiatnak tiah an ti ko nain lei nakin ṭih a nung deuhmi a hnulei behind the screen of mindset kan timi lungput ruahnak ṭhalo hi nitin kan nunnak ah ṭih a nung bikmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Thil pahnih te vun chim vun langhter ka duhmi cu behind the screen a hnulei i kan ruahnak Laimi chungah kan ruahnak ICBC dirhmun in kan ruahnak ICBC cu ABCGI kan timi American Baptist Church Greater Indiana kan timi he pehtlaihnak kan tuah pehtlaihnak kan ngei. Kan phanh kai Khrihfabu kan dir i pehtlaih khawhnak dirhmun kan phan tikah cu he cun kan i pehtlaih. Zeicaah dah ABC American Baptist Churches kan i pehtlaih ti ahcun annih cu kan hnu lei behind the screen zumhnak lei ah Khrihfa sinak lei ah kan hnu lei in a kan dirkamhtu Pathian zumh kho lak in a kan tuahtu nihin i Laica kan rel khawhmi ca tiang kan tuahpiaktu siizung zong kan tuahpiaktu kan zeizong vialte Laimi caah kan hnulei i thil ṭha a tuahtu kan suhtung a kan dirpitu an si caah hika ICBC kan dir hnu ah American Baptist Churches hika Indianapolis nih zei ngaingai an kan bawmh khawhmi um lo nain Laimi Khrihfa kan si dihnak kan hnu lei in a rak kan tungmertu zumtu si kho ding tiangin a kan tungmertu an si caah ABCGI ah nini chun tiang kan i pehtlai i tunu hmailei zongah ai pehtlaih ding kan si kan si khawh tuk tein tangka a pemi kan si. A luancia kum hnih thum ah ABCGI chungah tangka a pe bik lei ah nan si an ti lunglawmhnak certificate zong an kan pek. Cucu kan hnulei thil ṭha a tuahtu hna American Baptist Church ah kan i peh caah a si. Atu lio kan ram kong kan ruah ahcun dothlennak chungah kan um. Nunnak tampi liam pumtling lo kan fa kan no le tampi an i chuah. Cu chinchap ah thihnak kan tawn pumtling lo kan i chuah chinchap ah atu lio tu zei cang ti cun kanmah le kanmah kan i thah kan i kah kan i nawn kanmah le kanmah kan i doh kan dohmi ral tu kha hmai ah chia ti lo i kanmah le kanmah kha tu ahcun kan ngeihmi kan meithal kan ngeihmi hriamnam in kanmah le kanmah ai that cuahmah mi dirhmun ah kan dir. Kan hngal dih lo nain kan thei lomi a hnulei ah behind the screen kan ti lengmang mi a hnulei ah pung a tuintu a hnulei ah pung a suaitu a hnulei ah lungput ruahnak ṭhalotu an um ko ti cu chim khawh a si. Ral a tu cuahmah mi hna, ai that cuahmah mi hna, ai kap cuahmah mi hna thinlung put khi si lem lo. Hruaitu hna zeimaw minung behind the screen mindset kan timi thinlung put ruahnak ṭhalo a ngeimi chungin kan dohmi hmanh ruat ti loin kanmah le kanmah hmaitonh in meithal kan i hmuh le kan i kah le kan i thah, kan i thah hi a si ti hi ka ruat ngaingai. Online tampi kan hmuh. Pathian min chal in bia an chim nan theih lai. Lih a tam tuk ai tel ko nan hngalh ko lai kan hngal ko i lih ai tel ko bu ah Pathian min in tiah Pathian min chal in bia a chimmi online ah nan thei ko lai. Pathian min chal in chiat a sermi nan thei ko hna lai. A ngaite ti ahcun zeicah dah kha bantuk thil a caan ti ahcun a si lo ning pi in a hman lo ning pi in kanmah le kanmah kan i ṭanh tuk ruangah thil a chuakmi si. Kan peng kan tlang kan ṭan tuk caah a si. Kan dirhmun sining kan ṭan tuk caah a si. A hmanmi thil kong ah a dikmi thil kong tu a si loin kan khua kan ram kan peng kan tlang a si lo ning le ningcang lo in ṭanhmi ruangah kanmah le kanmah i thah i nawnnak tiang kan phan khawh hi si kan phanhmi si ti khi kan dirhmun zongah cu vun chim ka duh. Nihin ICBC kan dirhmun ka ka ruah ve tikah kan kan hoihmi kan kalpimi leikap ka tuak tikah kum 30 leng a kalmi CNF CNA harnak a rak tuar ngaingaimi hna miphun le ram a daw taktak tu hna hoih lei kap ah kar kan hlang hmai kan hoih ko rua ti hi ka hmuh. Kai lawm ko ke ka lungtling ngai. Cu lawng si lo cu hna he hmun khat te ah ral a do ṭimi hna a kan thah a kan nong i kan inn kan lo a kan khangh piak a kan hrawh cikcek lengmang mi hna a dohtu hna he a ṭangṭimi CDF te hna kan bawmh an hnu le kan ṭanpi hna ka ruah tikah thil ṭha a hmaanmi kan tuah ko ti hi kei ka hmuh ning ka ruah ning si ka lung keimah dirhmun in a tling ko. Atu kan dirhmun hi kan Laimi lakah kan Laimi chungah atu kan ton cuahmah mi hi caan caan kha khat ah ni ni khat ah tuanbia nih a chim ṭhan te ko lai i tuanbia nih hin thil hmaan thil dik cu a langhter te ko lai. Atu lio ahcun kan hman dih, kan dik dih, kan ṭha dih. Sihmanhsehlaw ni khatkhat le caan khatkhat te a chuak te lai i cu te tik ahcun cu caan nih cun tuanbia a hmanmi a dikmi a chim te ko lai ti hi ka ruah ning ka hmuh ning si. Pu Rual Bik nih a chimmi ka philh lomi cu siangsiang pa ti awi ka ti arsa kan ei ko buin voksa nan ei in kan ti ahcun a poi lo a ti. Voksa cu kan ei lo ta arsa pe kan ei ko cu kan ei lo mi nan ei an kan ti a poi in chia hrimhrim hlah ti a timi ka philh lo. Cucaah online in kan miphun chungah kan au kan khuang lengmang mi chungah a hmanmi ha kanmah kan hman kanmah kan dik tiah kan ti cio nain arsa kan ei ko ahcun voksa nan ei tiah an ti hi a poi tuk in ruah awk a si lem lo. Voksa cu kan ei fom lu ta arsa cu pe kan ei ko cu ti zong khi vun fianter le vun langter ka duh. Cucaah Pathian fanu fapa le vialte hna, ICBC vialte hna, kan lei in a chuakmi pakhat te bathlum le be-al, Pathian thangṭhatnak, mi fimnak, mi ṭhatnak lei a hruai khotu kan lei a si khawhnak ding ahcun a hnulei te i a rak ummi kan lungput hi a ṭhat a herh i kan ruahnak hi a ṭha a herh i cuti kan lungput le kan ruahnak a ṭhat paoh ahcun pakhat le pakhat kan i rem lai, chungkhar ah kan i rem lai, Khrihfabu ah kan i rem lai, miphun zong ah hin dawtnak a leng ko lai ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna si. Kan chim rel sualmi um ahcun Pathian nih kan ngaithiam sehlaw a ṭhami um cu Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Cun thangṭhatnak hla sa ding ka zaten dir hna seh. Ka Pathian hmai ah kan kun lai. Nunnak a kan pe i hi vawlei ah nihin ni tiang cawlcanghnak thalazang ṭuan kawl khawhnak le amah Bawipa sertu Pathian hngaltu ah a kan sertu kan Pathian na kan dawtnak hi a thuk in a sang tuk hringhran caah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa na fale hna hi dawt awk kan tlak caah na fapa in na rak kan tlanh a si lo. Kan phu kan tawk lo na vel thawngin misual kan si cuahmah ko lio ah Bawipa na fapa cu minung ah na rak canter i kan caah a fak bikmi thihnak tuar in Bawipa nangmah sinah a kan phakpimi dawtnak ruangah Bawipa kan Pathian khamh kan rak co hi a si. Cu vialte dawtnak le a dong lomi ṭhatnak in kan cungah rianṭuanmi na si caah na cungah kan i lawm. Maw kan Pathian na hmaika tuchun ah a rak chuakmi na fale vialte hi minung pakhat le pakhat kan i dan cio bantukin kan phurhmi thilrit Thazaang pek kan herhmi zawn Bawipa ai dang ciomi lawng te kan si. Micheu cu Bawipa dam lo ruangah le chunglei in fahnak um ruangah lungrethei in khua a sami an um. Micheu cu khuasak tintuknak kongah lungrethei in khua sami kan um. Micheu cu Bawipa telefa le kongah chungkhar kongah dawtmi pasal le kongah dawtmi nupi le kongah lungrethei in a ummi kan um. Kan phurhmi thilrit vialte hi Bawipa na hmaika kan chiah. Nang cu bia kan kamhtu na si. Re a thei i thil a ritmi vialte hna ka sinah ra u law hnangamnak kan pe hna lai tiah a kan titu Pathian na si caah Bawipa kan phurh khawh lomi thilrit vialte hi nangmah nih kan phurhpi law kan teipiak ko tiah na sinah thla kan cam. Hika hmun i kan chuah tikah Bawipa khingzang tein nangmah nih na kan pekmi nunnak thar he pumhnak chung in a chuak khomi kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko tiah kan in nawl. Maw kan Pathian, kan hawile minung tampi sizung ah siseh, inn ah siseh, ai thlop bulmi an um. An zawtfahnak cungah na hna tlak ahcun damnak kan pek piak hna law, nihin ni zongah tuar in khawhnak kan pek piak hna law, an retheihnak an fahnak chung zong in nem deuh in an tuar cio khawh nakhnga an ca thla kan campiak hna. Bawipa minung pakhat kan zawt tikah chungkhar dihlak nih i zohkhenh a hau. Thilrit kan phur cio. Cu thilrit a phurmi chungkhar vialte cung zongah cun na daihnak um ko seh. Maw kan Pathian an zawt an fah lio le an lung a dongh lio caan zongah hnemtu thlarau in nang cu umpitu na si kha an nunnak ah a thar in theihter hna law thinlung ah taksa ah thlarau ah thazaang thar in an nun kan cawmpiak ko hna ti an ca thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si loin kan fa kan nau le hna minung tampi cu sianginn an kai minung tampi rian a ṭuanmi kan um. Bawipa kan tlun kalnak cio le kan cawlcanghnak cio le kan sianginn khaan chung cio zongah nangmah hruainak kan herh. Nu le pa nih kan fale pawng ah nazi 24 chung kan umpi kho hna lo. Kan umpi hna zongah himnak taktak a pe khotu kan si lo. Sihmanhsehlaw misual miṭhalo kut in Bawipa a vengtu hna nangmah si law nifatin an cawnmi ah hin vulei thiamnak lawngah a ṭhangchomi si loin nangmah nih na kan pekmi fimnak hrimhrim a nei i cu fimnak in an thiamnak cu a hruai i hmailei caah Bawipa kan vulei le kan miphun caah nun man neimi fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga nangmah nih umpi ko hna ti an ca thla kan cam. Pawcawmnak caah small business a tuahmi tampi an um. Bawipa an ṭuanmi ai dang cio, an tuahmi ai dang cio. Minung tampi company ah rian ṭuanmi an um. Nangmah nih umpi hna law, an hnu in zuldawi hna law, an hmailei in fimnak pe hna law, Bawipa company ṭuanmi si hna seh, business a tuahmi si hna seh, midang nunnak ah Bawipa nunnak fahnak a petu si loin an pum pawcawmnak ca i rian an ṭuanmi ah hin thianghlim tein le dinfelnak he rian a ṭuantu an si khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna law umpi cio ko hna tiah an ca thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si loin na hmaika thlacam kan duh rihmi cu kan vawleipi daihnak caah a si. Kan Kawlram zong atu ah hin Bawipa i thahnawnnak a um cuahmah kan sining dihlak a theitu na si. Vawleipi zong ah ram khat le ram khat i ralnak le i kahnak le Bawipa thisen i chuahnak le hakkauhnak le Bawipa duhfahnak lawng te nih kan vawlei hi a hruai tikah Bawipa kan Pathian ṭhawn deuh kan i zuam i kanmah nak i a thazaang der deuhmi kha nihsawhnak vawlei ah nihin hi khua kan sa. Maw Bawipa nangmah i thlak cang ko law kan vawleipi ah hin daihnak a len i na sermi minung vialte nih na kan pekmi nun himnak kan tinco cio i cu nuhrin covo na kan pekmi hmangin na sunparnak na lenhngannak vawlei caah a chuahpitu kan si cio khawhnak kha na sinah thla kan cam. Bawipa na fale vialte nih a hleiin ICBC Khrihfabu chungtel a hme bik in upa bik tiang kan nunnak ah nang cu a kan hruaitu le a kan cawmtu le a kan kilvengtu Pathian na sinak kha a zungzal in a chim a phuang i a aupi i ai nunpitu kan si khawh nakhnga pumpak cio kan nun zongah nangmah nih rian ṭuan ko tiah na sinah thla kan cam. Ngaihchiatnak a tong cuahmahmi kan chungtel hna ca zongah thla kan cam. An mitthli nangmah nih kan hnawhpiak hna law hi a muimi chum chung hin Bawipa nangmah ceunak an hmuh i hi ngaihchiatnak hi nangmah he hlattertu hna si loin an tonmi ngaihchiatnak in na ṭhatnak an teh ṭhan i na hnemhnak an tem ṭhan khawh nakhnga ngaihchiatnak a tongmi le a tuar cuahmahmi chungkhar cung zongah nangmah umpinak um ko seh tiah thla kan campiak hna. Na kan dawt i na kan umpi kan pumhnak zong a dongh tiang lam na kan hruai caan na cungah kan i lawm. Hmaizarh zong lunglawm tein tonnak caan ṭha nangmah nih kan pe ṭhan ko. Kan zeizong kan nunnak dihlak na kut chungah chanh in na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Nihin Pathian kan thangṭhatnak hi vial hi kan donghter lai. Zarkhat chung Bawipa na lam kan hruai hram seh. Himbawm te le thluachuahnak he kan umpi seh la hmaizarh ah hi bantuk tein amah Pathian a thangṭhatṭi kho dingin Bawipa sinah kan nun chanh ko hna usih. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak cu nin Bawipa tlang thiang ah phan i mah amah Pathian a thangṭhattu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah a tul zungzal dong lo hmun caam cing ko seh. Amen. Pathian thinhunnak.